Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗршыври калем ӑстисем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уйӑхӑн 13-мӗшӗ Раҫҫей пичечӗн кунӗ. Вӑл кун 1703-мӗш ҫулта «Ведомости» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ тухнӑ. Чӑваш пичечӗн уявне ҫулленех кӑрлачӑн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗ палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ «Хыпар» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ вулакан патне ҫитнӗ кунпа ҫыхӑннӑ. Кӑҫал савӑнӑҫлӑ сӑлтав журналистсене Шупашкарти пӑр керменӗнче пуҫтарчӗ. Калем ӑстисен уявра та хӑнӑхнӑ йӑлапа алӑра микрофон е диктофон, фотоаппарат е яланхиллех камера умӗнче вӗсем. Уяв хӑнисене «Тантӑш» хаҫатӑн ҫамрӑк корреспонденчӗсем кӗтсе илчӗҫ. Ачасен аслисенчен тӗпчесе пӗлмелли чылай. Республика Пуҫлӑхӗн шухӑшне те ыйтса пӗлес терӗҫ. Малтанах журналист мӗнле ҫын пулмаллипе кӑсӑкланчӗҫ. Ман шутпа, журналистсем питӗ пурнӑҫа юратнӑ май тӗпчекен ҫын пулса тӗрлӗ пурнӑҫ саманчӗсене питӗ хастар тӗпчесе, унсӑр пуҫне ман шутпа цифра енӗпе питӗ пысӑк специалист пулмалла. Мӗншӗн тесен паян куратпӑр ӗнтӗ, журналистсен ҫырма та пӗлмелле, тӗрлӗ енлӗ цифра сервисӗсемпе те усӑ курма пӗлмелле, тӗрлӗ гаджетсемпе те усӑ курма пӗлмелле. Хуть те кӑштах пулсан та вара лайӑх хыпарсем пирки, интереслӗ хыпарсем пирки ҫынсене пӗлтерме май тупмалла. Паян Чӑваш Енре 151 массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Вӑл шутра телерадиоканалсем, интернет тата пичет кӑларӑмӗсем. Хаҫат-журнала хальхи вӑхӑтра малтанхи тиражпа тытӑнса тӑма ҫӑмӑл мар пулин те, унта ӗҫлекенсем ҫӗнӗ майсем шыраҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗн хаҫачӗ те, сӑмахран, вулаканшӑн ҫаплипех кӑсӑклӑ, кирлӗ, кӗтнӗ кӑларӑм. Эпир икӗ хаҫат кӑларатпӑр. Пӗри вырӑсла тухса тӑрать, Канаш ятлӑ, чӑвашла тухса тӑраканни Канаш ен ятлӑ. Унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ интернетра та нумай ӗҫлетпӗр. Пирӗн телеграм-канал пур. ВКонтакте тата Одноклассники соцсетьсенче ӗҫлетпӗр тата. Пурӗ пирӗн 10 ҫын ӗҫлет, нумайнах мар эпир. Халь ӗнтӗ ӗҫлеме вӗрентӗмӗр. Корреспондент хаҫат журналисчӗсем пек кӑна мар, Видео та ӳкеретпӗр, фото та ӳкеретпӗр, радио та хӑш чухне тӑватпӑр. Конвергентлӑ редакци тесе калама пултаратпӑр хамӑр пирки. Тиражӗсем пӗчӗкленеҫҫӗ паллах, анчах та тытса тӑма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн вырӑсла хаҫатӑн 3000 тираж, чӑвашлин 2000. Республикӑри ача-пӑча кӑларӑмӗсем те ҫитӗнекен ӑру аллинчен кайман. Хыпар издательство ҫурчӗн «Тантӑш» хаҫачӗ ҫак кунсенче 92 ҫул тултарчӗ. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк мар пулин те паянхи кунпа тан утать вӑл. Тиражсем те ӳссех пынине ҫирӗплетеҫҫӗ редакцире. Пичет кунне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен хаҫат тусӗсем килсе ҫитнӗ. Проект хыҫҫӑн проект ӗҫе кӗртнӗшӗн, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынӑшӑн уявра Лена Атаманова редактора ятарлӑ премипе чысларӗҫ. Чӑваш журналисчӗсен союзӗн премийӗ, Леонид Ильин ячӗллӗ преми, вӑл чи сумлӑ наградӑсенчен пӗри. Ӑна ахальтен, паллах, тивӗҫмен. Эпир ял ачисемпе ӗҫлетпӗр. Ял ачисене каласа хӑвартӑм, тӑван тавралӑха упрамашкӑн, тӑван яла малалла та аталантарса пымашкӑн вӗрентсе пыратпӑр. Вӗсем пирӗнпе яланах пӗрле ҫавӑн пек проектсем малашне туса ирттересшӗн. Малашне ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле ҫыхӑнса эпир ялсене час-часрах тухса ҫӳресшӗн. Эпир ӑна палӑртса хунӑ. Ҫемен Элкер ячӗллӗ сумлӑ премие «Советская Чувашия» хаҫатӑн тӗп редакторӗ Владимир Васильев тата пирӗн телерадиокомпани корреспонденчӗ Вячеслав Ильин тивӗҫрӗҫ. Пирӗн ӗҫтешӗн 10 ҫул ытла эрнесерен эфира тухакан мастер спорта кӑларӑмне пысӑка хурса хакланӑ тӳресем. Николай Никольский ячӗллӗ премие республика хаҫат редакторне Владислав Николаева пачӗҫ. Лауреатсене чысланӑ май Чӑваш Енри Журналистсен союзӗн председателӗ Валерий Комиссаров ӗҫтешӗсене малашне те хавхаланса ӗҫлеме сунчӗ. Раҫҫей пичечӗн тата Чӑваш пичечӗн кунӗсем ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Малашне те пултарулӑх ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем тума сирӗн калем ялан ҫивӗч пуласса шансах тӑратӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та уява пухӑннисене халиччен тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫырлахмасӑр малаллах аталанма сунчӗ. Паянхи уяв ҫулталӑк пуҫланнӑ май вӑл питӗ сумлӑ, питӗ паллӑ самант. Чӑн малтанах сирӗн пурнӑҫра, паллах ӗнтӗ, сирӗн пурнӑҫ вӑл республикӑпа питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ япала, самант. Мӗншӗн тесессӗн эсир ӗҫлени вӑл пӗринчен Пирӗн ӗҫ пирки халӑха хӑвӑрт тата тӗрлӗ енлӗ каласа пама май парать. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем тата ытти регионсенчи ҫынсем те Чӑваш Республикинче мӗн пулса иртнине, мӗнле тӗллевсем пирки хӑвӑрт пӗлеҫ, тӗрлӗ енлӗ пӗлме пултараҫ. Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн уявне республикӑри тӗрлӗ ведомствӑран наградӑсемпе ҫитнӗ. Журналистсене хӑйсен ӗҫне тӗрӗс те вӑхӑтлӑ ҫутатса тӑнӑшӑн тав турӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Ангалакова.